Mantlipärija ei ole mäng. See on 12 nädalat kestev kompromissitu tööintervjuu. Siin pole žüriid ega publiku hääletust. Armin Karu ise on see mees, kes teeb otsuse ja see otsus on lõplik. Sa oled vallandatud. 14 inimest alustasid eelmisel nädalal võitlust. Vaid üks neist võidab unistuste töökoha ja miljoni kroonise aastapalga. Armin Karu peetakse Eesti rikkaimaks inimeseks. Ta on rahvusvahelise meelelahutuskontserni Olympic Entertainment Group, suuromanik, kompromissitu juht, kelle järjekindlusest räägitakse legende. Mees, kes ei rahuldu vähesega, lihtsalt hea, pole talle argument. Ainult mantlipärija parimal kandidaadil on lootus temaga koos tööle hakata. Eelmisel nädalal kolisid võistlejad Fale luksuskorteritesse. Nad elavad kogu võistluse aja koos. Nad töötavad koos ja nende suhtlus välismaailmaga on piiratud. Sündis kaks meeskonda, Impera ja Carmina, mehed ja naised. Karu kutsus võistlejad Tallinna börsi juurde ja andis ootamatult lihtsa ülesande. Meeskonnad pidid tänavatel vett müües kasumit teenima. Ometi osutus ülesanne raskemaks pähkliks kui arvatud. Meeste plaan oli trikiga. Nad kogusid veemüügiga ühe oma liikme, Sverre, poissmeeste õhtuks raha. Naised panid miniseelikud selga ja jooksid linnas ühest kohast teise ning muutsid pidevalt taktikat. Lõpuks teenisid mehed naistest 4 korda rohkem. Auhinnaks sai Impera muusikalise õhtusöögi Palmse mõisas. Carmina läks esmakordselt nõukogu ette. Pingelise istungi jooksul pidid naised enda olematud taktikat korduvalt kaitsma. Keegi ei tahtnud tunnistada oma vigu. Lõpuks vallandas Karu Carmina kapteni. Agnia pidas otsust ebaõiglaseks. Carmina teised liikmed uskusid, et lahkub Victoria. Tema tagasitulek korterisse üllatas võistkonna kaaslasi ebamugavalt. Hollywood, money, money, money.